Kitab Mazmur, pasal 29. Nyanyian Daud. Pujilah Tuhan, hai malaikat surga. Pujilah kemuliaan dan kuasanya. Pujilah Tuhan dan muliakan namanya. Beribadatlah kepada Tuhan dengan pakaian suci. Tuhan memperdengarkan suaranya di atas laut. Suara Tuhan Allah kita yang mulia, seperti guruh di atas lautan besar. Suara Tuhan penuh kuasa, memperlihatkan kemuliaan Tuhan. Suara Tuhan mematahkan pohon-pohon cedar menjadi berkeping-keping. Ia mematahkan pohon-pohon cedar Libanon. Ia mengguncang Libanon, tampaknya seperti anak sapi yang menari. Gunung Sirion berguncang seperti anak banteng melompat-lompat. Suara Tuhan membelah awan dengan cahaya kilat. Suara Tuhan mengguncang padang gurun. Padang gurun Kadesh gemetar karena suara Tuhan. Suara Tuhan membuat rusa ketakutan. Ia membinasakan hutan. Di dalam rumahnya, setiap orang menyerukan kemuliaan bagi Allah. Tuhan memerintah sebagai raja pada masa air bah, dan Tuhan akan memerintah selaku raja selama-lamanya. Semoga Tuhan menguatkan umatnya. Semoga Tuhan memberkati umatnya dengan damai sejahtera.